Muchas gracias. Thank you very much. Empezaré diciendo que el conocimiento y conexión sagrada de los pueblos indígenas con la naturaleza son milenarias. La naturaleza para los pueblos es sagrada. I will start by saying that the knowledge and connection of the indigenous people with nature is sacred. Nature for the indigenous peoples is sacred. Por eso siempre se ha respetado y se ha convivido en armonía con ella. Ahí está la esencia de nuestra existencia. And that is why we have always respected and lived in harmony with nature. That is the essence of our existence. Hay que entender con claridad por qué hay pueblos que luchan y entregan su vida por cuidar los territorios. We must understand with clarity that this is why indigenous peoples have fought and have given up their lives to take care of their territories. Esta relación con la naturaleza es incomprendida por los gobiernos y las empresas en la Amazonía, quienes han explotado los recursos sin ningún cuidado y no quieren escuchar las voces de los pueblos indígenas. This relationship with nature is incomprehensible for the governments and the corporations in the Amazon, whom have exploited the resources without care and have not listened to the voices of the indigenous peoples. Nuestros sabios o yachaks hace muchos años que ya vienen advirtiendo que destruir la Amazonía implica un riesgo global para toda la humanidad. Our wise people, our Yachaks, have for many years warned us that the destruction of the Amazon implicates a global risk for all of humanity. Ahora también la ciencia lo advierte, pero los gobernantes y las grandes empresas no lo están escuchando. Now also science is warning us, but the governments and the corporations are not listening. La Amazonía está llegando a un punto de no retorno. Si esto ocurre, la humanidad también llegará al punto de no retorno en todos los sentidos. The Amazon is reaching a point of no return. And if this happens, the humanity will also reach a point of no return. Porque se habrá destruido la fuente del conocimiento, se habrá destruido la fuente de las energías buenas que mantienen el equilibrio. Todo habrá sido destruido. Because the destruction of the fountain of knowledge would have been destroyed. The fountain of the good energies that maintain equilibrium would have been destroyed, and everything will have been destroyed. Mi papá, don Sabino Gualinga, un yachak que falleció hace un año, me decía que la fuente de las curaciones de las enfermedades es la energía de la naturaleza. My father, Sabino Gualinga, who was a Yachak who passed away a year ago, would tell me that the fountain of healing of the illnesses is the energy of nature, that everything is living. Nuestro ser físico es naturaleza. No podemos autodestruirnos. We are made of nature. Our physical being is made out of nature. We cannot self-destruct ourselves. Nuestro espíritu, eso sí viene de lo alto de la creación. Pero si destruimos la tierra, destruimos lo físico, que nos permite estar aquí con nuestro espíritu. Los dos están conectados. Our spirit, that does come from the Most High of creation. But if we destroy the earth, if we destroy the physical that permits us to be here with our spirit, we will destroy ourselves. The two are interconnected. Yo vengo desde la Amazonía de Ecuador. Mi pueblo es Sarayaku, el pueblo del mediodía. I come from the Amazon of Ecuador, from Sarayaku, from the peoples of the midday. Nosotros hemos luchado contra empresas extractivas, petroleras y logramos expulsarlas. We have struggled against extractive oil companies, and we have forced them out successfully. Otros pueblos siguen luchando contra empresas madereras, mineras, petroleras y otros agentes que siguen destruyendo la Amazonía, no solo en Ecuador, sino en toda la cuenca amazónica.
Other indigenous people continue to struggle against logging and mining company and other agents who are destroying the Amazon, not just in Ecuador, but in all the Amazonian basin. Haciendo un análisis de todo esto, pueblos como Sarayaku lanzaron la propuesta de la selva viviente. Making an analysis with all of this, the indigenous peoples of Sarayaku have spearheaded a proposal of the living forest, tratando de generar una conciencia que valore los conocimientos de los pueblos indígenas. which tries to generate a consciousness of the value of the knowledge of indigenous peoples. Selva viviente es la búsqueda de que la selva sea considerada y reconocida como un ser vivo, consciente, sujeto de derechos. The living forest is a search that the forest be considered and recognized as a living being that is subject to its own rights. Esto implica romper los paradigmas existentes y tener la humildad de aceptar que el modelo existente está cometiendo un atentado a la esencia de la vida. This implicates to break paradigms and to have the humility to accept that the existing model of paradigm is committing a threat against the essence of life. Todos estamos interconectados y nuestros ecosistemas están conectados por hilos invisibles a otros espacios vitales, haciendo que fluya la vida que genera vida. We are all interconnected, and our ecosystems are interconnected by invisible threads to other vital spaces, making the flow of life and generating life. Todos necesitamos apoyarnos, unirnos y hacer una sola fuerza, ser aliados en la lucha por la vida. We all need to support each other, to unite, and be one force, be allies in the struggle for life. Cuidar la naturaleza como fuente de vida y espiritualidad no solo es responsabilidad de los indígenas, es responsabilidad de todos. To take care of nature as a fountain of life and spirituality is not just the responsibility of indigenous peoples, it's the responsibility of all of us. La creación es una obra divina del Altísimo. La humanidad no tiene derecho de destruirlo. Sí, todos tenemos derecho de hacer uso de manera respetuosa, pero no de destruirlo. The creation is a divine work of the Most High. The humanity does not have a right to destroy it. It has a right to make use of it in a responsible, respectful way, but not to destroy it. Hago un llamado a todos ustedes para unirnos en esta lucha desde nuestros lugares de origen. I make a call to all of you to unite in this struggle from our different places of origin. El ecosistema amazónico como fuente de vida de los pueblos que le están defendiendo, quienes hacen un llamado a actuar, a defender el futuro y a defender la vida del planeta. The Amazonian ecosystem as a source, as a fountain of life of the indigenous people who are defending it, are making a call to act, to defend the future, to defend the life of the planet. Por último, solicito sus oraciones y su compromiso para toda la Amazonía como fuente de vida, pero específicamente para este día domingo, que en mi país se hace una consulta popular para dejar el petróleo bajo tierra en el bloque del Yasuní y dejar la minería, no explotar más la minería en el Chocó andino. Muchísimas gracias, cuento con sus oraciones y estamos unidos. Lastly, I ask for your prayers and compromise for all of the Amazon as a source of life. And specifically this Sunday, in my country, there will be a referendum to leave the oil under the ground in a place called Yasuni and to say no to mining in the Choco Andino. Thank you very much, and I appreciate your compromise.